Danko means thank you. So yeah, ngithanda ukuthi danko kuthiwa abalaleli wonke umuntu nje okumamelayo ngithola okumamelile Grand Sharp. So yeah, danko ngithi danko to abangincedisile ke ngale album abangisizile Grand Sharp. Danko easy for ungisiza nge-chorus bese sithi danko khanyisile slender. Danko ke for lama backup lama voice ongifakele wona ke ngithola yeah danko bese ngithi danko to Kemin Reigns. Danko times 2 bari ungisize kakhulu because if bengasuka yeah angiboni ukuthi le album bezoba khona cause yonke into Grand Sharp ngiyenze nawe. So yeah, asibonge Kemin. Danko bari. Oh yeah, bese ngikhohlwa. Danko vyethu ama-producers lawo uploade ama-beat wabo la ku-internet. Babonga bonke vele noma ngabacala namagama. Ngiyababonga. So yeah, thank you. I hope bangizongizwa cause ngathi ingami la nazo lezi uploaded. Mara vele Danko ayibangisize. Yeah.